celi panis ostio, vela Remunt hostilia, Dagum et Sit sempiterna gloria, Divitas in aeternum, nobis dorment in patria. o sakramentong banal-banal, sakramentong mipno king kadiosan. Sablang puri at pasalamat, niyabiengan sa keko. Ipami, tsukabanwa, may sambanyi lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng lub mo, kaya tisuli pantibanwa. Ingka kanan mi king aldoldo, diem kaya kami king aldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding salami keka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mangayam kay Paisaul kintukso, dunay kabos mo kami king sablang marok. O sakramentong banal-banal, sakramentong mipno king kadiosan. Sablang puri at pasalamat, niyabiengan sa keko. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ingginuwa tsukaya ka. Nuan ka karing sablang babait, nuan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. O sakramentong banal-banal, sakramentong mipno king kadiosan. Sablang puri at pasalamat, miyabiengan sa keko. Ligaya king Ipa at king Anak king Espiritu Santo. Antimo ing sadyarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan, manggamang king alanangga. Nuanya ing kabanal-banalan at emimusinga ng pangakagli. Ni kasanto-santo sa na Birhen Maria, Indunin Diyos. Kaluguran ning Jesus, Ani kami makasalanan mong anak, matulang makipagsarili keka, kilub na ning meto ngayoras, king kabubusala ning ke kaming puso, sa sambanda ka, ika at yung tune, kanyang maslaga hostya, king harap ni balumi, king atikang talaga keti, uling sinabi mo, at ding kekang amano, managyuno ke kami. Tanggapan me sana, iting Horos Santa, antimong regalo, ami papasyag, king tunay ming lugod, keka, kambening kapasalamatan, king ega na ganang bage, gewa mo ke kami, lalong-lalo na, gewa mong mayan para ke kami, impangaras mi, king dibinong arapan mo, alake nga ibedakal keka, busal ning meto ngayoras, binaming kaluguran na Jesus, dapat yang pangmiyake ka, ing sablang at syuke kami, ing mismong puso ni, kambening pangakong gawan mi, ing hanggang agyumi, bang manatili ang parati keka. Darawin niya iting oras santa, antimong kapaglarinan, karinganggang kasalanan, agewami king milabas. Pag nasan mi naman, ing sambanda ka, pauli laring, makakilala keka. Pauli dinge lulugod keka, alang-alang karetang mua keka, uli naning kabulaganda. Mananong iting oras santa, apakyabutana para karinganggang taong deti, at pati na ke kami. Ingrasyang kailangan ni, bangaluburanda ka, agpang king katuliran mo, piyagumila ting kekeng sarili, king pamanyambara.
Keka ringangeles ampong santos kirimbanua. Dapat lalong-lalo na king pamanyamba ng Maria ay indumi alang nuktok ng dirikil keka. Manibat pa king kamumulan adaralanan ako king keyang sipupunan. Mananong ninduning kasantusantusa na sakramento, saupa na kami, bangiting oras, maging gintuya para king laluming ikakarangal at ikaligaya, antimurin para king pamagbanal, daring makasalanan, dapat malugod mong anak. Amen. Espiritu Santong masla, ding puso mingmit mong lomod, kulang lugod, alang lingap, patapang mo sang mayang, patapang mo sang mayang, umenaka, Espritong Tuan, karing puso sa lapanabang, grasyang dakal at kanwanan, ding puso mi katman mongan, ding puso mi katman mongan, mamatula nyo daraing ke kaginuining pagbitkil, batis ning biye at ning lugod, lunos ke ka mi pagkalu, lunos ke ka mi pagkalu, igpake ka tayang puryan, anak at Espiritu'y Santong Nuan, ibienasa ke katangan, igrasya siyang katang aduan, ingrasya siyang katang aduan. Panalangin akapanyamban. Ginong Jesus, banting upaya nga tuntun mi, ing mi kailangan ning pamagtapat keko. Banting upayang pasalan mo ing kekeng kasalpantayanan, at ituntun mo ing kekeng lugod. Pag nasan mi kaniting penandit, ing ibalik mila ka rin kekeng katandanan, ding manal ng katuruan ni Santa Iglesia. Makainggil king marangal a devotion, king puso mong mangain tulid samban. Uling nung kapilan miragdagan, ing belwan ni Keka, anong nula makapanatili, di sablang pibandyan, ning kabyas na ng pambelwan. Karinda ka naman lalong luguran, o ligaya ring sablang santos. Pag nasan mi, ligit king sablang bagi, ingibalik mi karing kekeng kaisipan, king iting makamala devotion, magmula pa mo king alakwano, makanyan man, kasingidad na ning kekang lugod, at siya mismo ing pangapasyag, ning kekeng kasalpantayanan katoliko.
kaniting makamal na debosyon, dingaduang lugod, mikitlat miyaptas, ing lugod ning meto nga Diyos, karing ena mga intuli dalelangan, at lugod ning lelangan, king kayang mabanding meglalang. Ngeni, matatagbing paniwalan, ing lugod ning Diyos ke kami. Uling ing Diyos, liguran ning masolo ing tao. Ang gaking binyene karela, ing kabubugtungan ng anak. Ami katawan tao pauli tamo, linasa at meteking krus, sinubling mebye pasibayo, at manuknangan king ligaya banwa, at yung keti king hostia, manggaman king kawakasan na yato. Uli na niti, neng sasambanda ka, o Jesus, kingkekang kabanal-banalan apanga tao, makapasubali miyang sasamban, ingkekang sagradong puso. Ulingin kekang puso, yaing tanda nitang lugod na minutos keka, bang maging antika ke kami, kapamilataning pamikatawan mong tao, at ikami naman, maging antike keka, kapamilataning kekang pangakabos. Sasamban miya, ingkekang maragul alugod, kinguli ning igpamong at yuban mo, at kinguli ding kapatad mo, keti sulit. Makanan umiyang e parangalan, iting puso amita luktok, king tula, inyang bayo na itatag ing sakramento ning lugod. Sasamban miya, ingkekang sagradong puso, ang malulumbe para ke kami, at may ngalasi king lugma, kingkekang pamagingalo, ampon kamatayan. Inyasat lawan mo, o Jesus, nung makananong ingke kang puso, pakilala na ke kami, ingke kang alananggang lugod. Inyasat lawan mo, O Jesus, nung makananong dingke kaming puso, apagdulapando, ing taluktok na ningke kang alananggang lugod. Uling ing Diyos lugudya, at ninuman ing manatili king lugod, manatili king Diyos, at ing Diyos antimurin kaya. O Jesus, Panwalang ko ing sinabi mo, ating pepagawanan ing indong Santa Iglesia, king atika king tune, king Santissimo Sacramento. Ika, Jesus, ami bayit Belen, ing menatiling at lungpulong banwa, Nazaret. Ika, ing banala tinape, tinipa ibat banwa, bang magsilbing pamangan ding danupan akaladwa. Ika'y tang hibatang maragul nakasakitan uli ko. Tinggap memete king krus, mitangkak king Santa Iglesia, pepaitas banwa, magali king meto sikluban. Ikang lepitan mingmit mong tiwala, bang sopan mo kamit, pakalabkaban akasal pantayanan, ampong sinta. malming Gino, Kasampat na ning pinandit, nung kayabeda ka, kanita puryang king sintamo nga lanang kayangganan king metu ketawan. Kanita, yampang keke ka, Jesus, ing kapaglarinan, king dakal akapalalansangan ding tao. Dapat makanano ke kayang gampanan iting banal, dapat ngening ako palpag kasala ko, Ginong Jesus, pakilangkap mo sana, ing panalangin ko keka, idaon mo sa aking igpa mo nga tsubanwa, ing binili na ning puso ko at sudlungan mo sana, ing hanggang kakulangan ko. Tinan mo kong grasya. O Ginoo, bang asabi kong parati keka, Jesus, mga mano ka, makirandam yaing talasamba mo, Birhen na hindumi, saupan mo keng dumalo king puso ning anak mo, kanitang santungan na ning kalam, ampang masampat na dapat. Pagyabi ko keka king pamidawon mong parangal kaya, maligayang angeles at santos ning banwa. Ang tabayanan niyo kung samba king puso ng Jesus, akakong kakaluguran king Santissimo Sacramento. Holy God, we praise thy name. Lord
reign. Infinite thy vast domain, everlasting is thy reign. Pami, pasalamat. Diyos ay 3 personas. Kapamilatanan ng lugod mo, lelangan mo kami, at telaga para king banwa. Anting kayablasan, tanggapan mo naman ing magalang ng yampang, dingke kaming lugod. Inganggang bunga ning kekeng pangayat bus, miras ke kami kapamilatan ng Yesus. Kapamilatana, antimurin, darawon mi, ingke kaming lugod at kapasalamatan. Pablasang kapamilatano, tinggap mi ing kabilugan a divinong grasya. Kapamilatano, tinggap mi ing katutuan, ayang migligtas ke kami. Ya, ing sala ning yatu, imbuntok ning Santa Iglesia. Uliniti, pasalamat kami king Diyos igpa, akapamilatanan ning grasya, gewana keng marapat makirake, king manading santos ning banwa. Amigligtas mo naman ke kami, king upaya ning dalumdum, at tinanggap ke kami king kayarianing kayang pakamalan na yanak. Deting hanggang regalo o Jesus, mamagos langan king lugod mo, king sagradong puso mo. Uli nga tsuke kami, iting puso king banal na Eucharistia, yampang ming lugod, king sakramento ning lugod mo. Uling ingke kaming devosyon, king sagradong puso mo, mangailangan niya king metong alarawan o marimlang batu. Paboning sabla, king mabiyemong pamanuntabe, at mayayakit mong lugod, king banal na hostia. Daramdaman mi king tutong kailangan, ing pasalamatan da ko, king kekang lugod, aminutos keka, ban mitatag king sakramento, ding kekeng altares. Uling king tabernakulo, o baboning altar, o king kekang pamihayagan, bandira ka mabilog at ganap, kaladwat katawan, at ing mabilog mong kadiyosan. Inya at yuke kami, ing kekang puso, emu king larawan o simbolo, nunemu naman king tune katutuan. Uliniti o ginu, migit kapilanman, aing tinjan mi ing sangkan, aminutos kekang munye king sakramento karing tawo. Iti ulining maigpit a pamanyawad king hustisya ning Diyos, nune para panusigan niyo, ing buyot ning puso mo. Uling ing banal na Eucharistia, kailangan ning kekang puso, antimurin ning kekaming sarili. Uling kapamilatanan niting sakramento, mi panatilyan busalmi, ing obrang may umpisa, karing Bethlehem, mi sundo king sinakulo, mi ganap king Kalbaryo, at mi tuglungan na lang kapupusan, king sakripisyo ning misa. Ing banal na Eucharistia, Yahi Jesus, mi bait pasibayu king altar, antimo karing Belen, king bale ning tinape. Ing banal a Eucharistia, yapi ni Jesus, anak ng Maria, mabibye king tabernakulo, king biening Nazaret. Ing banal na Eucharistia, yapi ni Jesus, ing maya pamaestro, mi tuturo karing malda, kapamilataning panasbuk ding kayang pari, dadalo karing masakit, papakayap karing pile, mamatula karing mamate, o pagbalik lug karing makasalanan. I Jesus, yaing may matawad king makasalanan a Maria Magdalena. Ya ing pepasubling mi kang Lazaro, at may mutong korona king kasalpantayana ning centurion. Yapi ni Jesus, aying puso na linwalya karing dakalat, karetang manintun kaya, ing tinape ning biye, tinatangyang iba't banwa. Misan po, ing banal na Eucharistia, yakabod ing talapagligtas a Jesus, ami babayo king balang misa, king milagro ning tauling apunan, at mi babayo king malaain, ay nang pangna king krus. Iting sakripisyo, yang lamaning isip,
inyang sabihan na ladeting amano, ala nang maragulpang lugod ang mabalyaring kamtanan ng tao, nunaing pamitaw na kimbiyena, para karing kayang kakaluguran. Lawenyo nung nano ing tatanggapan tamo, kay sagradong puso, kapamilatan ng regalo, ning banal ay Eucharistia. Lukluk tamo po saugli, para king makuyad a pamigunam. Kasalukuyan, magsadyaya ing kakatamo po nga Santa Iglesia, kabilugan na yato, kitang ausan tamong Synod of Synodality. Anong no, ing Santo Papa, ang poparing obispo, agkatan dakatamong migunam, makiramdam, kimbalang metong at metong. Apong dong, inya pong October 12, king kayang pamigunam, abanggit niya po, ining Synod on Synodality. Ing Synod nga nang burin sabihan, abayabeng maglakbe. Yan ang imbitasyon ng Santo Papa. Emo kabud maglakbe, may sabi-sabi, may papagkwento, at makiramdam king metong at metong. Uling king pamakiramdam tamo king metong at metong, akit tamo ing ulaganing balang metong, patungkol king kaya katamong biye, king kasal pantayanan. Aluwa mo yung obispo, yung Santo Papa, nung king daratang ayaldot, Domingo, kayabe, ing kura paroko, kayabe, de miyayalawang religious organizations, opo, kayabe ring aliwang sekta, ampong aliwang reliyon, abeyabe, king pamaglakbe, abeyabe king pamagdulap, king grasya at pakaluluning apong Ginoo. At intamo pong metong a team ne po, that is composed of 3 volunteers ne po, lilingon kaniti. Kalunang kapatid, ing pamakarandam mas ne ka-importante kaya katamo. Nga na pang bishop dong, anang kasakit yung makiramdam yan yung panahon na iti. Uling dakal tamo boses daramdaman, masyado yung manyeng yato. Pa po kampanya, daragang tano rin kangi, daring may yayaliwang tatagal. Pero kailangan tamo namang makiramdam, magyang karela. Bangkanita balo tamo, nung ninuring karapat dapat tamong iboto. Makanyan? Makanyan mo naman po king biya kasal pantayanan. Meto nga tamo dapat kalinguaning makiramdam, mumunandili, king boses ning apong Ginoo. Nya kapalad tamo, itamo mga tsuketi, kaniting oras santa, sana etaya sa sayangan, deting minutong areti. Pero makapakiramdam tamo mo nung manahimik tamo. Etamo makapakiramdam nung etamo manahimik, mo pa manahimik pisikal, nung pa manahimik yung kaya katamong puso. Dakal, tamo pigagap. Dakal, tamo tigatig. Panamdaman. Dapat kimapil na pinandit, samantalaan tamo yung pamikatagon. Manahimik. Makiramdam, king boses ni nga pong Ginoo, ang ini, makapatenti harapan tamo king Santissimo, sin Santissimo, bangkanita, abalo tamo, no nano, imburi ng paggawa ni nga pong Ginoo, kaya katamo. Nga kapatid, sundo tamo yung pamanahimik, bang makapakiramdam tamo, king boses ni nga pong Ginoo, makipagsalita, kaya katamo. Amen.
Rinan. Ginung mengapos karing kaladwa, Makakubkub yang hilo. Tumal mong arapan at dararangat ko ding mata ko keka, kanyang magdili-dili mong tabernakulo, nung nuka daraying, bihag ng sinta ko. Masaspakyan sindak ining puso ko, ngayon nakakit ko, ing malungkot ng bunga, ning pamanginan ko keka, akong inatbus mo, ngayon tatangalan ko, king masaya mong maladaya mo, niyalang kabaltugan, ing lasat kamatayan mo, at niyalamura ing sinta mo. Tapos pauli ni nga nananggang pamanusig mo, pigkala mo king kaklis ko, agyong king keka, ngayon aldoniti, inong luwa ko, king luwang managos, karing mga makalulong, mata mo, king uli ko, king daya, abibo na nindibinong puso mo. Dalanginan ka, o mayo mong Jesus, ulirang manalangin keka, at king sablang sikanan ning kaladwa ko, pag nasandakang samban, ampong purian, king balang pinandit ning aldoniti, at karingang sablang request, mabilugayato. Kambening maragulalubod, ning mapalsintang puso mo, muket sa miras ke pagino, ing makaluno sa kulisak, ning kapamayaran, at tunay pamanisi, abubugtungan ning sindak, kening mabdiktal kong puso. Ingke kayong pakibat, patawad ka po, ginuko, patawad ka. Ulining kasalanan mi, Patawad ka po, Ginoo, patawad ka. ulining kasalanan ding pengari mi, kapatad at kakalukuran. Patawad ka po, Ginoo, patawad ka. Ulining kasalanan ning mabilog ayato, Patawad ka po, Ginoo, patawad ka. ulining kapaliwasan, Patawad ka po, Ginoo, patawad ka. ulining kamwa at pamagtaniman, Patawad ka po, Ginoo, patawad ka. ulining kapalmuran, Patawad ka po, Ginoo, patawad ka. ulining kailan pamangilin at kagalangan karing Aldo Domingo ampong fiesta. Patawad ka po, Ginoo, patawad ka. Ulining kapanakawan ampong dapat ay matulid. Patawad ka po, Ginoo, patawad ka. Ulining kanawangan ampong skandalo. Patawad ka po, Ginoo, patawad ka. Ulining kainan. Patawad ka po, Ginoo, patawad Ulining ka. pamanyapat kasalanan at pamamakundangan king parang tao. Patawad ka po, Ginoo, patawad ka. Ulining pamanyalangsang king Santa Iglesia. Patawad ka po, Ginoo, patawad ka. Ulining pamanupad king pamagkolasyon. Patawad ka po, Ginoo, patawad ka. Ulining dewa kanding miyasawa. Patawad ka po, Ginoo, patawad ka. Ulining kabandayan ding pengari. Patawad ka po, Ginoo, patawad ka. Ulining era pamanupad ding anak karing katungkulan da. Patawad ka po, Ginoo, patawad ka. Ulining pamanyalang sangking Santo Papa. Patawad ka po, Ginoo, patawad ka. Ulining kalapastanganan ang mararapat karing obispos, saserdotes, religyosos at virhines ang makadawon king Diyos. Patawad ka po, Ginoo, patawad ka. Ulining kapalmuran ang mararapat karing kekang larawan. Patawad ka po, Ginoo, patawad ka. Ulining kayalang galang karing pisamban. Patawad ka po, Ginoo, patawad ka. Ulining marok a pamangamit karing sakramentos. Patawad ka po, Ginoo, patawad ka. Ulining dewa kan ding kasulatan ang malmura king Diyos. Patawad ka po, Ginoo, patawad ka. Ulining makapangilabot a kalalangan a daraptan da ding miyaliwang sektas a sasalangsang king reliyon katolika. Patawad ka po, Ginoo, patawad ka. Ulining banalay urong sulong alob. Patawad ka po, Ginoo, patawad ka. Uling ding makasalanan na misasakwil king grasya. Patawad ka po, Ginoo, patawad ka. Uli ding pakakalulong maghingalo. Patawad ka po, Ginoo, patawad ka. Uli ding menga kong sumuyo kaya kadapot ngini pepaing buris. Patawad ka po, Ginoo, patawad ka. Uli ning temaran kim pamagsilbi king Diyos. Patawad ka po, Ginoo, patawad ka. Patawad ka, Ginuko,
at pakalulu kanitang lalong mangailangan king grasya mo. Ingaslag ding dibinong mata mo, sana mikawang kau kan kapilanman. Itanikalami king pasbuling tabernakulo, ining salawang kong puso, daptang musapo, ing panamdaman na, ing makaloka ng api, ing malasinta, at king pamangilala na, king kayala ng pasalamat, ampo king kapadalansangan adaraptana, malaso ya sa aking sindak, tumangi siya king luwang daya, at miyang maghimate king sinta mo. Amen. Talakat tamong ini at kantataya ing dalit, king pamambuge, king banal ng puso, Jesus. O Jesus, pakiramdaman mo ko, mamaos na rin dakalataw, ibuklat may malapuso mo, kareingin at bus mo, mayo mong puso, puso ng Jesus, mito king lugod, karinganggang tao, gawan mo sana, ding pusura, malugod ka, malugod ka. Siklawod tamo. Ing novena, king sagradong puso ng Jesus. Divinong Jesus, Sinabi mo, manyawad ka at minilan ka, manintun ka at malapit ka, maus ka king pasbul at mibuklatanan ka. Lawen mo kong makasiklod, arap king bitis mo, mit mong mabye kasalpantayanan at kapanaligan, karing pangakong gewa ng sagradong puso mo, at sinabi ra ding malmong labi, magparalampu ko, king ipagkalam mo deting kayadwanan ko. tahimik tamo po sa ugli, bang adwan tamo ing kakatamong kapag nasan. Keka, ay puso mo, yung panibatan ding hanggang grasya at kalam. Nung karing kumanintun, nung eking kayamanan na magdala, king hanggang pibandyanin kekang ganaka at lunos. Nung karing kumaus, nung eking pasbol, anong luing Diyos daratangya, bani biyene ang sarili na ke kami. At kami naman, dalalan kami, bang muntakeya, papulay ko keka, o puso ng Jesus. Puso ng Jesus. Keka man aking tula, potang mababalis ako, tetagan potang aligaligan dako. Sikanan nung kababayatnan ko, karing kapagsubukan at sala, king pamagdusa at dalumdum. Kaluguran kong Jesus, panwalang kong matibe, kingay biyeme kanako, iting grasya nga duwan ko. Magingiti, mangailangan niya mang meto nga milagro. Burian mo, at ingaduang ko, ibiyeya. Balo ko, eku mangayin tulit karing saup mo. Dapat iti sangkan, para masiraya ing lub ko. Ikay Diyos ning pakalulu. May sakwil ing puso mong sisisi. Lawen mo ko karing mata mong mapamakalulu. Adwang ko keka, at ing maganakamo puso. Akit nga karing kanakong kasakitan at kainan.
ing sangkan, para para ibigay mo ibigay mo ding kayaduan ko. O sagradong puso ng Yesus, na anuman iburi mo, tungkol ka rin aduan ko. Ekutok ng sasamba, lulugod, papuri at susuyo ka. Kapong Yesus, tumula ka sanang tanggapan me, ing kanakong daon, ning lubos ka kapamintuan, karing kaburianing kakamal-kamalan mo puso, at tutukong buring matupad ka na ako, at karing hanggang lelangan, kapilanman. Sagradong puso ng Yesus, balo ko at imumeto nga bage, emo agawa, ing mayalakang lunos karing magkakasakit, o magugulong isip. Lon mo ko, aduang kukeka kalburang kong Jesus, at ibigay may tang grasyang matutus kung aduan keka. King kapamilataning kalinis-linisan na puso, ning malumbe mong indo. Panibala mo ko kaya, anti mo ang anak na, at ding panalangin na, may upayala, harap mo. Amen. Amen. Siglawod tamungan po. Dininan mo kaming tinape, iba't banwa. Apanibataning sablang ligaya, Manalangin tamo. Ginong Diyos, kapamilatan ng misteryo ng kamatayan at pangasubli ng mebya ng bugtong mong anak, dapat mo'y pamanatbos ng ketawan, kingmipnong kapanaligan, papasyag miting misteryo ng sakramento ng Eucharistia, saupan mo kami bang dagol alang likat, ing bunga na ning dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristong Ginoomi. Amen.
ing divinong kapurian. Mipuri ang Diyos. Mipuri ang Diyos. Mipuri Yesu Kristo, Diyos ampong taong tutu. Mipuri ang Yeso Kristo, Diyos tampon taong tutu. Mipuri ang lagyo ng Jesus. Mipuri ang lagyo ng Jesus. Mipuri ang puso ng kakamal-kamalan. Mipuri ang puso ng kakamal-kamalan. Mipuri ang kasantu-santusa ng daya. Mipuri ang kasanto-santusa ng daya. Mipuri Jesus King Santissimo Sacramento ning altar. Mipuri ang Jesus, King Santissimo Sacramento ning altar. Mipuri ang Espiritu Santo ang Paraklito. Mipuri ang Espiritu Santo, ing Paraklito. Mipuri ang emunanong degulan na hinto ning Diyos, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ang emunano degulan na induning Diyos, imariyang kasanto-santusan. Mipuring mapalad at emimusingan ng pangakagli. Mipuri ang mapalad at ememusinga ng pangakagli. Mipuring maligayang pangadala na banwa kaladwat katawan. Mipuri ang maligayang pangadala na banwa, kaladwat katawan. Mipuring lagyo ng Maria Virhen ng Ponindu. Mipuri ang lagyo ng Maria, Birhen ng Ponindu. Mipuri San Jose in kalinis-linisa ng esposo. Mipuri ang San Jose, ang kalinis-linisa ng esposo. Mipuring Diyos, karingkeyang Angeles, Ampon Santos. Mipuri ang Diyos, karingkeyang Angeles, ampong santos. Amen.
Idaun tala po, king misa, ring kapatad tamo, pasalamet, kambering karelang pamilya. Apostolado ning panalangin, Rebecca Reyes, Susana Reyes, Celi Dison, Omer Sanga, Dimal Montenegro family, Son Basilio, Dal Pamandanan, Jenilyn Andres, panalangin king Kapaldanan, Honorato Stanislao, Alexander Santos, Telma Villanueva. Panalangin para karing kakatang kaladuang mayango na biye, Faustino Diosdado, Carmen, Nasita, Gloria, Erlinda Mendoza, Beneventura Santos, Lolita, Lourdes, Ricky Santos, Fernando Tumintin, Crescencia, Fermina, Maxima, Carlos, Ronaldo, Erlinda, Boy Ronquillo, Josepina, Angelina, Mendoza, Pedro, Erlinda Valispen, Roberto Bagtas, Agresinio Elena, Hepolito, Agustin and Maria Pangilinan, at kapasalamatan, Vice Keko, Net Almario, Cora Malonzo and family, NSDP, EMDC. Mayop agat panapong po kaya katamungan. At syuta na po kim Biyernes, katpong pulot metong a Domingo, ning karaniwan na panahon. Antimurin pagmasusyan taya ang salmidad, ning sagradong puso ng Yesus. Iadya tala rin kaya katang sarili, king banal na misa, king mitmong kapasalamatan at pamagpuri, at bangkambila na katamo ning Ginoo, laban king COVID-19, kambering kaya katamong pamilya. Paunang salita. Di nga duwa ng pamamasa, ningaldo iti, parew dang paga nakakekatamo, ing katungkulan dang matampang gumamit, karing kaya katang gelingan, para king kakayap, ding kaya katang kapatad, at para king pamaglingap, ning kayarian ng Diyos. Antimo ing alangsawa ng Depatan San Pablo. Tapot, maralas etawari sabi, kambening ebanghelyo. Ngeni king ding taong makayato, may gitlang matalino, kesa karing taong makadiyos, king pamikaduangan da, karing kaluparang taura. Talakad tapo at ikanta ing dalit apamuklat. Sacred heart, O love divine, do keep us near to Thee, and make our love so like to Thine, that we may wholly be. Heart of Jesus here, O heart of love divine, listen to our prayer, make us always Thine. O temple pure, O house of gold, our heaven here below.
Damungan. Jesus near, O heart of love divine, listen to our prayer, make us always Kilagin pa ang panganak, ang puaning banal na Espiritu. Amen. May pakikasundo mo king Diyos, king kapamilataning kamatayan ning kayang anak, ing labis-labis sa tula at matibe tiwala king Diyos, manatili sa kapilanman kaya kayo. At keka timurin. Kapatid, uling esapat, ing lugod takang Yesus, at karing kaparatang tao, karing penandit migkulang tamo, aduan tangin ing kapatawaran ningip pa. Yagkastangin ing miyagnanagnan ing kapanyisyan, magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling mikasala kong bina, king isip, amano at dapat, at ngayaliwang kakulangan. Uling nita, ipanigapo ko kan Santa Mariang Kapilanman Birhen, karin sa blangang helang pong santo, at kaya kayo kapatad, ing panalangin niyo ko, King Diyos, aginuta mo. ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluan na katamo, king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana ang ganakimbi alanangga. Amen. Gino pakalulu, Gino pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Gino pakalulu. Gino pakalulu. Manalangin tamo, oy paming mayupaya, sinugat miyang puso ng Yesus sa kekang anak. Dapat pagdala na kayong kapatawaran at grasya. So pan mo kaming patutu, king kapasalamatan mi, king kayang lugod, at pamaglarin mi, karing kaya kaming kasalanan. Idinaduan mi, kapamilataning Ginoong Yesu Kristo, ang anak mo, mabibi at magari kang bemot ning banal na Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Magkarandam tapo ngeni, king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao, Roma. Kapatad ko, ako mismo abibitas ako, king ikayuman ating kayong mayap, apilubluban. King kitman kayo, king sablang beluan, at malyari kayong mituturuanan, king metong at metong. Dapot, king sulat kong ini, tutukong matapang menapse amano, tungkol karing mapila na bage, burikong ipaganakake kayo. Iti darala namo, ning kalam apig kalubnaka ko ning Diyos, ngening meging metong kong talasuyo ng Kristo Jesus, baludo ring pagano, susuyo ko antimong pari, amanaral king mayop abalita, aybat king Diyos, banding pagano, maging metong lang daon, akarapat dapat matanggap king Diyos. Miyayain kayo, king kapamilataning banal ay Espiritu. Inya kagum ng Kristo Jesus, malyari kong ipagmaragul, ing kasuyuan adaraptan ko, alang-alang king Diyos. Uling mengangas magsalitang nanuman, subali mo king depata ng Kristo, king kapamilatan ko, banalang ayagyag ding pagano, king kapamintuan king Diyos, king amano at king dapat, king kapamilatan ding mayupayang waga, at mala, king upaya ning banal ay Espiritu. Inyasat lubos keng ipanaral ing mayap abalita, tungkol kang Kristo. Manibat ka rin Jerusalem, at karing sablang lugal, alibutan ko, ang gana ka rin liriko.
Pagkapilitan kong emunano, inga panaral ko kapilanman, ing mayap a balita, karing lugal ay pa makakilala kang Kristo. Ban eko manalakaran, king pundasyon, api pagalan, ning aliwang tao. Bagkus, ing penga tawanan ko, ya ing makatupad ko, king sasabyaning kasulatan. Ngano, akit deret ang epa may kabalita kayo, at atalastas deret ang epa may karamdam kayo. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing Ginoo, pakilala na karing bansa, ing magligtas ng upaya. Ulitan Ing tayo po. Ing Ginoo, pakilala na karing bansa, ing magligtas ng upaya. Dalitanan niyang bayong dalit, ing Ginoo. Ulining makapagmulala ng depatan, king sarili ng kayupayan at kabanalan, ing tagumpe, kayang kimtan. Ing Ginoo, pakilala na karing bansa, ing magligtas ng upaya. Pisyag ning Ginoo, ing kayang tagumpe, ing kayang pamagligtas, karing bansa, pakilala ng tune, ing pengako na, king balen ng Israel, nakalinguan, karela, mitmuyang lugod, ampon, katapatan. Ing Ginoo, pakilala na karing bansa, ing magligtas ng upaya. Ing tagumpe ning Diyos, ikit da ning sablang tao ning yato. Dalit kaking Ginoo, uling masaya ka, o meto yato. Purian nye kambening dalit, at kulisak ning tula. Ing Ginoo, pakilala na karing bansa, ing magligtas ng umaya. Paralan tayo po ngeni, ing mayap a balita. Ikaw, Panginoon, ang sangdaan, ang buhay at katotohanan. Ayasan la ring sablamong kautusan o Ginoo, manatili la kapilanman. Ikaw, Panginoon, ang sangdaan, ang buhay at katotohanan. Ing Ginoo manatili kay kayo, At keka ang timurin. ang mamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Di kaya keka o Ginoo. Nga na namang Yesus karing kayang alagad, kanitang misan, ating makwaltang makimetong akatiwala. Simbong da kingimpibansyana, pahingirana mo ning katiwala. Inya pepayawus ne at kitang nakeya. Nani nga babalitan ko tungkol keka. Mungi kang kwenta ka na ako tungkol king kekang pamanibala, kimpibansyan ko. Uli nga nakamalyaring maging katiwala ko. Nga na ning katiwala king sarili na, lalako na ako ning panginuan ko, king panga katiwala. Naning daptan ko, huwag yung sarol, makarinig naman nung magpalimos ko. Palo ko na yung daptan ko. Milako ko man king obra, at naman tanggap ka ako, karing pibale-balera. Tunggal-tunggal na lang pepayaws ding makiutang king kiyang panginuan, nga na king minuna, nuwan ting utang mo king kakong panginuan. Pekibat na, dinala na barilis alarong olibo, nga na ning katiwala, o hining kasulatan ning utang mo, lukluk at gawan ming 50. Mamalagwa ka. Kitnaning kadua, ika, nuwan ting utang mo, pekibat na, dinala na kaba na trigo, nga na ning katiwala, o
o ining kasulatan ng utang mo, 80 ing sulat mo. Pinuri nening Panginoon ning mapamrayi takatiwala, uli ning pepakit ng katoswan, uling may gitlang biyasang mamahala, ding taong makayato, kesa karentawong makadiyos. Karong kapatid ding mayap ng balita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Kimpong seminaryo, inya mag-aral ko po kay seminaryo. Tuturuda kami po nung makanano itang paralan ng pamangumpisal. Opo, pilan niya mo rin pong bulan sessions po ito. At metong ka rin peka pa na bilin na rin kaya kaming professor po tang papakumpisal ka. Ne? Yapin tang identify me agad. King kerak lang da rin sinabi da rin mangumpisal, ingkutang nanay tang English nga na, matter of confession. Naning kasalanan ko kumpisal, ning mangumpisal. Wari mo po, ating tendency ning kayo, natakarakal sa sabihan Pero actually, ing pari, ing papil na, yapin tang lawen nung nanuya, ing kukumpisal na talaga. Ning kayo man kumpisal counseling Yan ing kayong parikot na naka, bang kanita sugrado, ing kukumpisal yu po tungkol king makanine, bang i-verify King kaya katampong ibanghelyo ngayon, nung lawen tayo tang mater, ning kasalanan na gawa na ning metong ipus o katiwala, nanuya? Wow! Tao yung mapamurahit. Memurahit ya. At paulian niti, metong karanyang makaswelo, ihapinitang peka boss na. Itang makibandi. Anyapin, inyang kabuda balita na, ing pamamurahit, naniting katiwala na, numuwaya. Antikya pong akakit, ining kayang boss, abang sasabiano reting amano. Nano nga ba balitang ko tungkol kaya ka? Unya kang kwenta ka na ako tungkol king kaya kang pamanibala, king pibandyan ko. Uli na kamalyaring maging katiwala, kamuha na? And, muwayang ating reason, Uling pinaman, pigkatiwalan me, from the word tiwala, at sinira na itang tiwala nga ito. May asisi, may muwaya, ing makibandi, ing may katiwala, may sira itang tiwala. Isipa na siguro mo naman itang makibandi, pota, akong marok, king mata daretang linoko mo. Anyapin, makanya niyang minapse amano, ining tawong makwalta, keng taong pigkatiwala na, ulining kayang pamamurayit. Kapatid ko, kapilan man, ing pamamurayit, pwedeng maging usto. White is white, black is black. Hindi kailanman maituturing na tama ang pandaraya. Pibalabaligtad meman ng yato, pandaraya pa rin. 10 votes, 20 votes, 1,000 votes, 1 vote. O kasi election fever na niya, makayanin ka na akong example pamamurahit siya pa mo rin. Pesos siya, apulo yung pesos mo, 5 ya mo, stong dinoktoran mo itang kaya kang report, pamamurahit siya pa mo rin, agyang makanano may pidurot-durot. At malino, at suking kaya katamo pong apulong utos ita, kasalanan ing pamamurahit. Ngini, among, nung kasalanan ing pamamurahit, at malino paking sikat ni Aldo, aslag ni Aldo, inlantaran na pamamurahit, nanining katiwala, ba't bala mo, pinuri pa, ning lalaking makwalta, ing boss na, ining katiwala na.
Kasi bandang tauli nga ng mga yan, pinuri niya ning Panginoon, ing mapamuray takatiwala, ulin pepakit ng katoswan. Alipo. Imposibleng puryaning pamamuray ning kayang katiwala. Pinuri niya ning amo, ing kayang katiwala, king talimhagang dingdamtamo, uli ning pamamurayit. Ha? Hune, uling, ing pepakit ng katoswan. Ano yung katoswan? In Tagalog, katalinuhan na gumawa ng paraan sa oras ng kagipitan. Biyasa yung migdisposisyon. Balo na ng makanano ng, itang in English, redeem ing sarili na. Huwag kamaliya, pero migparalanan niya. Biyasa yung memaralan. At o yan, ing pinuri ning Panginuana. Anyapin, king bandang tauli, balutane, ing meging desisyon ning Panginoon, alay king Ebanghelyo. Pero mekad, king kaya katang Ebanghelyo, te patawarane. At dininaneng, one more chance, tanananan, one more chance. Ne? Migbilibyo. O makanano, pintalano retang mikiutang, king kayang Panginoon. Alimbawa, ating yung utang dinala na pesos. Sige nga na, ining kasulatan. Ne? Mamayad na kang 50. Makanamilyari tayamong, tigo po nga basa, mekad, ining katiwala, imbes na kunan itang porsyento na, enanay kinuha. Itang principal, iyan namong kinuha na. At yung pamayad, kitang kayang Panginoon. You see how wise? Matalino ya. Ining katiwala. At oy tayong ikit ning Panginoon na, at oy tayong pinuri na, aliwa ing kayang pamamurayit ang kasalanan. Amen. Nyanganan ning kaya katamo pong katuruanan king Santa Iglesia, in moral theology, we do not condemn the sinner. It's the sin. Aluwaing may kakasala nung in mismong dapat amarawak iyang dapat itulid. Kaya po balo nung atatandanan niya pa itang pusugrado nung yapin itang dokumentong Misericordiae Vultus, the face of the mercy. Nga lang makanita po. The way of the church is not to condemn anyone forever. The way of the church is to pour the balm of mercy to anyone who asks for forgiveness. O itang ikit ng Jesus king katiwalang ay ne. Pinuri ne, uling ing katiwala, tahimik ng inamin, ing kayang pamagkamali, ato hindi pa, alayang diname, buskinino, king kayang kasalanan. Igwaya po, napaka-importante nun. May pag-amin, may pag-ako sa kasalanan na nagagawa at alayang tiro, alayang diname. Huwami kasalaya, huwami kamaliya. Dapat, meging dala nito, ban ing katiwala o ban ing kayang Panginoon, itabi ni. Uling, may maralan niya Gewa na yung gana-gana, bangkanta, akwane pasibayo lub, ing kayang Panginoon. Tahimik nang inamin ing kayang pamikasala at alayang dinami. At, o hindi pa, ginamit na yung bagay pigkatiwala na kayo, ning Panginoon na, banggawayang mayap, karentawong mikawutang kingamo na. Ika mo mikawutang dinala na pesos, pepamayara na kamong 50 pesos, ika makaswelo. May nga bigla-bigla la siguro.
Retang mikautang kita nga mo na. Talaga? Anyapin, nano maning malyari kaya, atinyang lapitan, uling dininanong pabor. Retang mikiutang ki nga mo na. Uling, iya mismo, dinila na lang pabor. Biyasaya. Biyasaya. Balo ng ginamit, ing bagay pigkatiwala na kayo ning kayang amo, bang gawayang mayap, lalo na karing kaparang tao. Karong kapatid, pwede tayo manlawen ing kaya katamong sarili, keting taong pigkatiwalan, ning kayang amo king ebanghelyo. Pinagkatiwalaan lahat tayo ng Diyos. Lahat tayo may tuturing na may malaking pagkakautang sa Diyos. Munandili, ing biyata mo, hiram sa Diyos, pinagkatiwala yan sa atin, ing katawan tamo. Anya, bayume, pa tilos, ing arong mo ay arong. Normal to hindi to bayo may paputsyan, ing balat mo, bayo nanong paopera mo, paretoke mo, nimisip ka pa. Katawan niya yan, at pigkatiwala na ni nga pong Ginoo, kailangan na yung sesen. Ing kapaligiran, makanya mo naman, pigkatiwala ni nga pong Ginoo. Ing pamilya, pigkatiwala ni nga pong Ginoo. Ing gobyerno, pigkatiwala na kareng mamuntukan. Inya nga donanan ning tawong may tiwala, ibalik tamo yung tiwala kaya. Tamo abuswan. Uling maragul a kasalanan iti, king tune makibandi alang aliwa nung ing apong Ginoo. Bagkus, gamitan tamo. Imbagay pigkatiwala ni nga pong Ginoo kaya katambang dapat tamong mayap king kapara tamong tao. Nung dininanak ang kwalta, material blessings, use it for the purpose of helping the poor, helping those who are needy. Nung biyasa kang magkanta, ating kang talento, gamitan mong mayap. Ka magmaragol. Yung maging sangkan, yung talentong binyanin nga pong Ginoo, bang magmayabang ka? Bang lawen mo rin nga liwang mababake ka? Makanyan? O yan karuang kapatid nga mo, ni nga pong Ginoo kaya katamo. Nano mang bagay pigkatiwala na kaya katamo ng Diyos, dapat gamitan talabang aso pantala rin kaparatang tao, uling mo ing makapagpasayaki nga pong Ginoo. Putang gagamitan tala, reting bagay pigkatiwala na kaya katamo. Masayaya ing nga pong Ginoo. Potang susopan tala, rin kaparatang tao. Higit nating napapupurihan, hindi ang ating sarili, kundi ang Diyos na siyang pinagmumulan ng lahat ng kabutihan. Harapan ng Diyos, alata mo nga napagmaragul nga ng San Pablo, uling gana, pigkalub na, pigkatiwala na nga kaya katamo, inya dapat mo yung gamitan tala. Dating nano mang binyeni nga pong Ginoo, king kayapan at aliking karokan. Amen. Pakamahalan kong kapatid, manalangin tamo, king pakalulo na, king Diyos, karing sablang pamamatula, mi buklat, king alananggang pibanjan ng lugod, para kay katamo, king puso ng Yesus, karing balang panalangin,
ingke katamongan pong pakibat. Gino, pakiramdaman me, ingke kang balayan. Ulitan tayo po. Kino, pakaramdaman me, ingke kang balayan. Para King Santo Papa, para karing obispo at sablang pastul ding tao, masigasigla sanang magobra, para King kayaryaning Diyos, ketiking yatu, kambening taimtim alugod, at masolong pamagtagulaling, ipanalangin taking Ginoo, Gino, pakaramdaman me, ingke kang balayan. para karing sablang pari at sablang relihiyoso, ikonsagrara sana ing kabilugan dambye, king sagradong puso ng Jesus, ing sentro ning dibinong lugod, ami katawan tao, ipanalangin taking Ginoo, Gino, pakaramdaman me, ingke kang balayan. para karing kekatang pamilya, baning balang miyembro, atalastas na ing lugod ng Jesus, para king balang metong tarela, at mibyebiyela king tunay lugod, at kagalangan, king metong at metong, ipanalangin taking Ginoo, Gino, pakaramdaman me, ingke kang balayan. para kay katangan makatipon keti, king lugod ng Jesus, ban mi kasika ng talog, sumisi karing kay katang kasalanan, at manakit lugod, ban makapagsakripisyo, para karing palpikasala, ipanalangin taking Ginoo, Gino, pakaramdaman me, ingke kang balayan. Tanggapan na sa aning Diyos, ting kikatamo ang kapasalmatan, at ting kikatang kaidanan, lanlanay tamo hanggang sinimba, ang timurin yun ng king kayaryan ng maligayang kapatid tamong mayang nabi, lalo-lalo na Jovin, kasalukuyan makapurol, metong yang kaparokya, pagkalub na yung biye, alanangga karelangan, ipanalangin tala po, King Ginoo. Gino, pakaramdaman me, ingke kang balayan. Makoy da kataymikan na duwan tapo yung sarilitang kapagnasan, at din kapagnasan din kaya katang kapatid Peparala, king kaya katang Facebook page. Ila po rin makatuki. Iba, nasa mong pamahalan mi, ing sablang bagay, kaya kang lelangan. King kabis na nabinye mo, kaya kami, at king lugod na pepalablab mo karing puso mi. Sana maging mayap keng katiwala, bang atanggap ming kaya kang kayablasan, karing banwa, ngenit manggaman king alanangga. Amen. Mipuri ka, Ginoong Diyos, ning meto si lupa.
Manalangin kayo kapatid ko, banining kaya katamong tawon, matanggap yarapan ng Diyos, pang mayupayang totoo. Tanggapan niya sa aning ginuitin daon, karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya, ning kayang lagyu, king kakataming kasaplala, ating mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang mananas sanang ing magligtas ng sakripisyo ning kaya kang anak, yayampang mi, kapamilatan dareting sakramental at andaning pamisan metong at kapayapan, magdalang pamitatambayan at pamikakasundo, karing sablamong anak. Itiyadon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma natiliya kaya kayo, At keka, yat nayo reng puso yu. makayat nano, king ginu. Pasalamatan tayo, ing Ginoo, a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kamparati at numan karinoy pa, Diyos kinalanggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Mitas, makapako king krus, tuneping emunano yung lugod ng Kristo, amidaon king bien na para kay kami. Iba't kin tagilira ng metandos, minagos ing danumat daya, ing sibol ning bie sacramental kilub ning Santa Iglesia. King makabuklat ng puso, ning talapagligtas, awsan mo ring sablang tao, bansaklu, king danum ning tula, amanibatan king sibol ning kaligtasan. Ulita kang bering sa blang koro ring ang hel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya. Laing makiabelan tok ng babiya kapurian kaya ka, at ngamingang kakanta. Tunay kapin banaloy pa iking panibataning sablang kabanalan. Uli nita pagparalang puming pabanalan mo sa rating aing king spirito mo, ban para kaya kami malyar lang katawan at daya ng ginuming Yeso Kristo. Bay midaon kusang loob kim pamaylasan at kamatayan. Kinuwaning tinapet pe pasalamat siya kaya ka, piraso ne, at binyen ang karingking disipulo nga na. Tanggapan niya iti ikongan at kanan niya. Itiya ing kanakong katawan amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't naningapunan kinuwaning kalis pasibayang pepasalamat kaya ka. Bingining kalis ka rin kayong disipulo nga na tanggapan niya iti ikongan minum ko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya, indaya ning bayo talananggang tipan. Ami pupo para kaya kayo at para karisablang tao. Banket ami patawaran la ring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Pasyag tayong misteryo ning kasalpantayan.
Inyangin gaganakan mi, oy paing kamatayan at pamanyubli ng mebya ng anak mo. Daraon mi kay tintinapin ng biyating kalis ng kaligtasan. Layo min pasalamatan kaya ka, impepalarian mo kaming matampang talakad, arapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakumbaba min pagamwa mo, king kami ngansanang may sulusulo, king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kami anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Paniganap yaking lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Santo Papa, Florentino kaya kaming Arsobispo, at ding sablang pari. Kino, ganakan me, ing anak mong Jovin ay naus mong meko kaya tiking yato. Antining kimbinyag, meteya. Kambe ng Kristo, mirakayanan niya naman sana, kayang pangasubling mebye. Ganakan mula naman din kapatid ming pepaynawan at manenayang subling miet, ding sablang mayang unabiye. Tanggapan mo sana kimaligay mong harapan, pakaluluan mo kayangan. Gawin mo kayang karapat dapat magkamit kim biyalananga. Bankayabe ng Maring Birhendo ng Diyos, San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol, alam ni San Simon, at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian, king kaya kabaning panawon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak. King, kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipang mayupayang tuto, kagom ning banal na espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman, King Alananga. Ngeni kimit nung kapanaligan at lugod, manalangin tamo, karing amanong tiro na kaya katamo ng Ginoo. Ikabus mo kami ginukis sablang marok, malugod mi pagkalubing kapayapan kim panawon mi. Banking kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kayong mikabus king kasalanan, miligtas ki sablang kaligaligan, kabang manenay kami kang bening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming tala pangabos. Uling kayong kayarian, ating kapurian, at ang lagaya, manggaman, kingalananga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo.
Emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan. Nung nilawang mo'y kasalpantayanin kaya kang banal na kapulungan. Pamayapan ng pambilugan nagpangking kaburyan mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alanangga, Amen. ing kapayapaning ginumanatiliya sa kapilanman kaya kayo. At keka ang timurin. Bakit tami mikakameton tamong king kapayapaan ng Kristo, kapayapan kaya kayungan. Cordero de Diyos, amihala ko, king kasalangan niya ko. Pangalawa ko kami. Cordero de Diyos, amihala ko, king kasalangan niya ko. Karon kong kapatid, nyo ing kordero ning Diyos, nyo i Kristo, imilalako king kasalanan ning yato. Mapalad tamo nga nitang mayawos king apo na ning kordero, Gino, eku matampang tangkap keka. Dapat ikasmay nga mano mo, kumayap na ako. kapatid, ing katawan ng Kristo, Amen. Kari nga tsu king pibale-bale, abe-abe tayang pangadyan, indapat ding espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpan tayo ko king atsuka, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, migit kin sablang bagi, at pag nasangkong tanggapan da ka. Dapat pauliningening pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umekaw man espiritual, kiyaning puso ko. Kakaluan da ka, palamuari, at tsuka ka rin, at pakisang metong ken lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana paing tulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Jesus akong kapatid, ibalik king kekeng labuat, ing lupa mo aliwana, binangeda nakakilala, ing mata mi busni mo sa, king katutuan mi mulat kesa, ikaginuing akilala, king taong mapagkumbaba. Jesus akong kapatid, bitis mo burakan laman, kisiyaman ke kang malan, ikanasay ka kung pibandian, ting matamibus ni mo sa, ting katutuan mi mulat kesa, ikaginuing akilala,
mapagkumbaba. Jesus akakong kapatat, king sakulan katatanam, o king palengke nakaman, mamisalikat mga biyayan, ting matami busni mo sa, king katutuan mi mulat kesa, ikaginuing akilala, king taong mapagkumbaba. Jesus akakong kapatat, king sakulan katatanam, o king palengke nakaman, mamisalikat mga biyayan, ting matami busni mo sa, king katutuan mi mulat kesa, ikaginuing akilala, ikaginuing akilala, ikaginuing akilala, king taong mapagkumbaba. Manalangin tamo. O ipaming malugod, katmon na kesanang lugod niting sakramento, ilapit na kesana kang Kristong anak mo, at so panaking kilala kaya karing kaparaming tao. Itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. In oratio imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu, Ampong mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami keka, kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami. Laban king COVID-19, amigdalang dakal na kasakitan ke kami, at mekimatena karing dakal na tao. Adwan mi ngeni keka, ingbalikdan mo kaming mitmong lugod, at iyatyat meke kami, ing makaulo mong gamat, ing takot mi king sakit at kamatayan, alinan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo, ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin nila ring pekapon ning pambansa at lokal, bang mamili at salilamo, karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, at inggawan da iti, makasalikot at bukod mong para, king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo, ing sablang pamagkapilit mi, bang mapupus na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin nila ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyula karing masakit, kambening beluan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasignangan mo ing pamagtagulaling ding sarilira, king pamaglingap karing masakit, mula paboren yayawa, kaniting sakit. Ipanalangin nila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula retang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapaynawan, retang miyango na biye. Pagkalam mo ke kami, ing grasya mo, kareting masakit ta panahon, bang magobra kaming miyabe-yabe, para kinikakayap ding sabla, at bang makasawp kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong.
Mikabyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis, layon taryana kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banala na induning Diyos. Emo sana pisawili nga klis mi keka king kakulangan mi, nunebagkus mo kami ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwanana na birhen. Birhen de Rosime induning kapaldanan. Ipanalangin mo San kami. Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Simon Apostol, Ipanalangin mo kami. Patulaming Nuestra Señora del Pilar de San Simon. Ipanalangin mo kami. Lukluk ko po sa agri, mabilis paganaka. Mumuna pong dili, king daratang Domingo, ing katamo pong main gate o ning katamo pong main door, iya pong magamit na. Po, magumpisa kereng misa tamo ngayon Domingo. So all entrances, protocols, karina po magawa kitang main door, kitang peka pasbol king arap. Kadwa na kita, ikita mo, bebengin ang agad, yang maranon pa. Buri na sabihan, malapit na, mag-Disyembre na, pila na mong Domingo, Aldo, yung paninayan tamong Pasko. Po. Inya, king magdaratang Aldo, ding miyayaliwang chapels, po, representatives, kailangan tana pong magplano para karating maulang Aldo. Pero baita king November 21, pining Solemnity of Christ the King, po, in celebration po is parochial level. So, kaniya mo po parokya in celebration ng solemnidad ng Kristong Hari. Po. At kaibat na po ng solemnidad ng Kristong Hari, to kiniya po yung mumunang Domingo ng Adbiento, apat siya pong Domingo ita, bayo itang Kapaskuan. Inya, mabilis po yung panahon, Inya, kailangan na po magsadya, bayo po rating kapag masusyan. Ita pong pangako ming report kay kayo, kay mga labasan restoration projects, po, ning kaya katamo pong pisamban, hopefully this Sunday o the soonest time possible, i-BM niya po itang kwenta o itang report na po ning kaya katamo pong construction, ang po yung kaya katamo pong renovation. Dakal po salamat. May kitikiti ang pong pasibayo, karen daratang kapag masusyan. Kapasalamatan, karen kaya katamo pong minantabi, kaniting mumunang Domingo, mumunang Biyernes, ning pula ni Nobyembre, kaya tipong kaya katamo pong kapag masusyan, king puso, kabanal-banalang puso ng Yesus. Muna rin kaya katamo pong apostolado ng panalangin, at kadwa po rin kaya katamo pong EMTC. At ikayong pong tinagon, big serve, kaniti pong kapag masusyan. Dakal po salamat kaya kayo. Talakad ta po ngayon para king bendisyon ang pong pamupos. Ingino manatili kaya kayo. At keka ang timurin. Bendisyon na kayo ng Diyos, may paing tutu, ingipa, ating anak, ating Espiritu Santo. Amen. Umen ako king kapayapan ng sagradong puso ng Yesus at manakit kong kapainawan para karing kaladuayo. Salamat, King Diyos. Keep us near to thee.
to our